Timor-Leste, tinan 20 hafoin restaurasaun independénsia. Parte datoluk, Covid-19 no sistema saúde. Tinan 2020 hahú ho hakfodak boot. Pandemia Covid-19 hamate ema millaun ba millaun iha mundu tomak. Iha ne'e, iha Timor-Leste, ema 132 mate tanba vírus ne'e. Ohin, iha programa ne'e, ita bá haree oinsá maka Timor-Leste hasoru tateran ne'e. Desizaun hirak hotu atu hasoru Covid-19 hahú husi fatin ne'e. Iha Sentru Integradu de Jestaun de Krize, maka halibur informasaun hotu-hotu husi Ministériu Saúde, entidade seluk governu nian, ajénsia, parseiru no doadór internasionál sira, hodi koordena asaun hotu-hotu. Logo desde o início, a aposta foi nas medidas não farmacêuticas em termos de saúde pública, portanto, controlo de fronteiras, confinamento obrigatório, isolamento aos casos positivos, portanto, foram essas medidas clássicas de saúde pública que foram depois avançadas e apoiadas a nível dos decisores do Estado. Seguru ba sira, seguru ba família, i seguru ba ita hotu. Timor-Leste enfrentou muito bem, mas é preciso também salientar, não enfrentamos sozinhos. Tivemos muito apoio da Organização Mundial de Saúde e de outras agências da ONU, como a PNUD, a UNICEF, a World Food Program, o Programa de Alimentação Mundial, e também de países. One of the important thing was to gain the trust of people, communicate the right messages and gain their trust. And that was one of the important pillars that we worked on, what we call as risk communication and community engagement. And using all platforms, social media, WHO has the highest following on the Facebook page in Timor, you know, like looking into the TV, the radio, the print media, developing number of kind of communication products. Kuidadu ho ita-nia saúde. Ita hotu-hotu bá simu vasina. Com essa pandemia, com orçamento que apoiaram o governo, o apoio para essa pandemia, o nosso população, especialmente as pessoas que é vulnerável ou com doenças crónicas e também doenças infecciosas. Isso é um sucesso, não é? The government of Timor-Leste and the people of Timor-Leste have shown admirable resilience. They have been able to actually contain the transmission of virus. Maske hasoru susar hotu-hotu husi pandemia ne'e. Projetu hirak hotu kona-ba hadi'ak sistema saúde la'o ba oin no avansa. Planu hodi harii parte foun iha Hospital Nasionál Guido Valadares prontu ona atu aprezenta liuhusi konkursu públiku atu define kompañia ne'ebé maka sei responsavel ba konstrusaun. No mós iha projetu foun ba Hospital Doutór António Carvalho iha Lahane besik prontu ona. Hanesan ita foin haree, dala ida tan, Timor-Leste reziste no manán. Ami hein imi iha programa tuirmai. To'o ita hasoru malu fila fali. Timor-Leste, tinan 20 hafoin restaurasaun independénsia.